abo bantu bethu abasandulayo. La nkonzo ekuthiwa inkonzo ye-Faithful Departed. IbinguLwesine, i-2 kaNovemba. Kodwa ngenxa yoba zininzi izinto ezenzeka phakathi evekini, sathi masiyiwelelise kule Sunday, which is 5th of November. Ndayikhupha ke imbalelwano ndingumfundisi welibandla yokuba ukuba bakhona abazalwane specifically abanabantu abarhalela uba sibakhumbule namhlanje, mabawathumele amagama abo ukuze senze preparations kwangethuba. Ndime apha ke sizawuqala le nkonzo yedini lokubonga nokubulela bekhona abantu abawathumeleyo amagama abo. Ithetha le nto inkonzo ingekaqali. Bekhona abantu abawathumeleyo amagama esizawusebenza ngabo xa kufika ixesha lokuba singene ncakasana kule nkonzo. Kenguthi ndinabo mna khandiyivele into mfundisi ndiyaqala ukuyibona. Ndiyaqala nokuyiva. Zisekhona ke izitikers pha emagoseni ngasemva. Kodwa andifuni kwampithizelo bazalwane. Andiyazi uzawuyenza kanjani, kodwa ndizama ukuthi wena mntu ufinish bingathi uvaleleke ngasemva. Sekhona izitikers pha ngasemva, bendibanikile nepeni yam expensive bendibhala ngayo esetyenziswayo kuba sizawuthenga emveni koba siyigqibile le nkonzo. Siwathathe la magama siwagcine. Every time bazalwane sinezinkonzo, we will look at the number we had ngo-2023. Sekhona nomuntu osuggestile wathi mfundisa laminatwe siwaxhome phaya ngoba ngabantu bethu aba siyabathanda. Konzo yethu ke iyaqala kuphepha 104. Inkosi mayibe nani. Unyana no moya oingwele.
Uyakumthanda inkosi uThixo wakho inhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Lo ngokuqala nomkhulu umthetho nowesibili ufana nakho. Uyakumthanda umelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. Le mithetho mibini uxhomekeke wonke umthetho kaProfeti. Masizivume izono zethu sizimisele ukugcina imithetho kaThixo. Sihlale emthandweni naseluxolweni nabantwana bethu. Senze njalo siziqhele. Anixolele izono zenu anikhulule kuzo, aniqinisa nomeleze kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade, ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Phepha 313 kwi-prayer books zethu. Masithandaze Thixo menzi nomhlawuleli wawo onke amakholwa, yiphi imiphefumulo yabakholiweyo abangasekhoyo, onke amalungelo angalindelekiyo kufa nokuvuka konyana wakho, ukuze kubuyeni kwakhe babonakaliswe bengabantwana bakho, ngoYesu Kristu inkosi yethu. Sifumana kwincwadi kaYoshua chapter 3, starting from verse 7. Ncwadi kaYoshua chapter 3 from verse 7. Wathi uYehova kuYoshua, namhlanje ndiyakuqala ukubenza mkhulu emehlweni amaSirayeli onke, ukuze azi ukuba ndiya kuba nawe njengokuba ndinoMoses. Uze uba uwisele wena umthetho ababingeleli abathwele ityala uthi xa nithe nafika elunxwemeni lwamanzi aseYordani zenime eYordani. Wathi uYoshua kunye nabakaSirayeli, sondelani apha nive amazwi kaYehova uThixo wethu. Wathi ke uYoshua, niyakwazi ngale nto ukuba uThixo ophilileyo uphakathi kwenu, uwagxobhe kuphele phambi kwenu amaKanani, namaHithi, namaHivi, namaPerizi, namaGigashi, nama-Amori, namaYebusi. Nantso ityala yomnqophiso wenkosi yehlabathi lonke ingena phambi kwenu eYordani. Zithabatheni ngoko amadoda abelishumi elinamawili kuzo zonke izizwe zakwaSirayeli, indoda ibenye esizweni. Kothi ke xa zithe zamisa emanzini aseYordani intende neenyawo zababingeleli abathwele ityala kaYehova inkosi yehlabathi lonke, asuke amanzi aseYordani anqamke, amanzi avela ngasentla eme abe mfumbayi. Kwathi ke ekundulukeni kwabantu ezintenteni zabo ukuba bawele iYordani, nababingeleli bethwele ityala yomnqophiso phambi kwabantu, xa bafikayo eYordani abathwele ityala, xa zithi cumu elunxwemeni lwamanzi iinyawo zababingeleli abathwele ityala, iYordani izala ihamba ngaphandle kweendonga zayo zonke ngexesha lonke lokuvuma. Asuka ema amanzi avela ngasentla, aphakama abambumbane kude bakhulu eAdamu, umzi ongasecaleni leSeretani,
athi la ahlayo aye elwandle lwe-Arab, elwandle lwetyuwa, anqamka aphela. Bawela ke abantu malunga neeRibe, ababingelele abethwele ityeya yomnqophisi kaYehova, bema begubha emhlabeni owomileyo phakathi kweYordani. Awela onke amaSirayeli kowomileyo, lwada lwagqibela lonke uhlanga ukuwela iYordani. Lilizwi lenkosi yethu. Incwadi kaPawulos umpostile kwabaseThesalonika, isahluko sesine, siqala kuvesi 13 siphele kuvesi 18. KwabaseThesalonika chapter 4 from verse 13 to 18. Ke kaloku andithandi ukuba ningazi, bazalwane, mayelana balele ukufa, ukuze ningabi buhlungu njengabanye abangenathemba bona. Kuba xa sikholwa ukuba uYesu wafa, wabuya, wavuka, kwangokunjalo naye uThixo weza nabo abalele ukufa ngaye uYesu kunye naye. Kuba oku siyakutsho kuni ngelizwi lenkosi ukuthi thina babudlayo ubomi baya kuba sebekho ekufikeni kwenkosi. Asisayi kubaphangela abalele ukufa, ngokuba inkosi ngokwayo iyakuhla emazulwini, inendanduluko, inelizwi lesiphatha zithunywa, inexilongo likaThixo, baze abafele kuKristu bavuke kuqala. Sandule thina babudlayo ubomi basaseleyo siqwilelwe emafini kwakunye nabo, siye kuyikhawulela inkosi esibhakabhakeni. Size ngokunjalo sihlale sihleli sindawonye nenkosi. Ngoko ke thuthuzelanani ngala mazwi. Then ilizwi lenkosi. Phulaphulani indaba ezilungileyo, zivakaliswa kwivangeli kaYohane oNgcwele, isahluko sesihlanu, siqalela kwisahlukwana sama-24. Makuzukiswe uKristu abe ekholwa kulowo undithumileyo, unobomi obungunaphakade. Yena kayikugwetywa nokugwetywa, kuba selephumile kufeni, wangena ebomini. Ndithi kuni inene kuza ilixa, kwaye selifikile lokuba basemangcwabeni balive ilizwi lonyana kaThixo, bathi abalivileyo badle ubomi. Uyise umthombo odlisa ubomi, ukunike nonyana ukudlisa ubomi. Kananjalo umnike negunya lokugweba, kuba yena engunyana woluntu. Musani kumangaliswa kuko oku, kuba ixesha liyeza baya kuthi ngalo bonke abasemangcwabeni balive ilizwi lakhe. Baphume emangcwabeni, bathi abo benze ubulungisa bavukele ebomini, bathi abo benze inkohlakalo bavukele ekugwetyweni.
Yivangeli kaKristu le. Egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele. Amen. Sithanda uYesu ophinda kuye ngosuku loyise enengelosi Ndiyabulisa kusihlalo we-AWF executive kunye ne-AWF yonke. Ndiyabulisa kusihlalo wabantu abatsha i-Youth Guild, i-executive kunye ne-Youth Guild yonke. Ndiyabulisa kusihlalo kaSaint Agnes Nontsapho kunye ne-executive no-Saint Agnes wonke. Amen. Ikhona igildi endiyishiyayo. Isevasi kaloku ndizibulisile ngoba ndibulisa ivesi. Ndibulisa amagosa phaa ngasemva, ndibulisa i-generals, ndibulisa nekwayari yasekhaya egameni lenkosi uYesu. Amen. Ndizawude ndiwumaskarishe wena lo mbuliso. Ndibulisa kumandwendwe ethu ngale ntsasa
egameni lenkosi uYesu. Amen. Ngale mini esikhumbula ngayo abantu bethu abasandulelayo, abanye zizihlobo zethu, abanye ngamarhamente ethu. Ncakasana kuthe xa kusisa namhlanje ndakhumbula uba umuntu othile wayehlala endaweni ethile. Sisabathanda ke bazalwane abo bazalwane, futhi sisabakhumbula kakhulu nemisebenzi yabo nakakhaya. Njengoba ndime apha nje, into endihlekisayo yintoba isibingelelo besiphela kule ndawo. So ukubheka phaa ibiyinkonzo. Ngoku isibingelelo siphela phaya, and yet sisabhiliva intoba asinawo mapha. Kutheni ndisitsho? Utata uKhumalo kulaa ndawo wayehlala kuyo wayengahlali kwenye indawo ngoba wayebhiliva intoba ungaphandle kwecawa. Kuloo minyaka icawa yayiphela kulaa ndawo utata uKhumalo abantu abamaziyo wayehlala kuyo. Nathi ke ngoku apha asikayifundi intoba singayithatha le lectine siyibeke apha kusesesibingelelweni. Sizabhiliva mfundisi uveleng ukuba isibingelelo siphela apha. Mhlawumbi ithi loo nto we need to bless this portion so that siyazi uba isibingelelo siyadlula apha, ise-sanctuary until kulaa ndawo mamukona bahleli kuyo. Yintoni into ebangela uba ndithethe ezi zinto? Kungenxa yoba when you remember abantu bakho abakushiyayo, uyazikhumbula mani izinto zabo ezintle nezingenamsebenzi ngamanye amaxesha. Ndenza lo mzekelo uphilayo ngoba ukuthi ngamanye amaxesha xa ubona nalapha ekwayareni, thina bantu bebangapha siyazibona mos izinto ngapha. Uyabona apha ekwayareni uba umntu othile uba akahlelanga endaweni ethile, noba ufike buleyithanyana, unayo laa nto yoba asunduze into yoba bhekela, uyofumana uba nalo ufike ekuqaleni kuzawufuneka asuke mhlawumbi ohlala kwisitulo esilandelayo. And ezi zinto bazalwane zenzeka not because you want to sit in the front, kodwa zizinto ezizenzekela automatically, and azonisi mntu emveni koko. Ndikhumbula ukufika kwam apha bendihlala kweli cala. It's a pity ngoku umfundisi uVelem has moved uhlala kweli cala. Kodwa omnye wabantu endamqaphelayo kukuba noba ukafike mosiko uba uyaphangela, afike hle procession, bephakama umntu noba sehleli. Not because umfundisi uVelem wayezenaso esasitulo, kodwa sometimes it's the dignity of a person when ehleli kuloo ndawo ahleli kuyo. So ufane xa uhleli ngapha. Amen. Ezi zinto bazalwane ayizo zinto zoba yindawo yam lena, kodwa silapha enkonzweni kaThixo, zizinto esishiyeka nazo selabantu bengasekho phakathi kwethu. Ngoku ndenza loo ntshayelelo, ndenzela intoba selengabhubhanga bazalwane umntu. When you leave the church, yes, but there's a void that you are living. Sikhona ispace, ikhona indawo yakho. Beculwa apha ngoLwesine sisenza le nkonzo, bebekhona oomama, kodwa I remembered your voice Mamutywala on Thursday, because umntu unendawo yakhe futhi umntu unento yakhe. Xa
nditshoyo ndizama ukuthi isikhala osifilishayo esashiywa ngumuntu wakho kowenu, God is still God. Because ndenza umzekelo ngezinto zalapha enkonzweni. How much more to umuntu ebeyiprovide ekhaya? How much more to a person ubusithi noba ilizwe likunokhe kangakanani uyayazi uba xa ugodukile kuba nanto xa uhlala kwenye indawo ufayilishe zonke izinto zingakuvisi kamandi uzifayilishe mhlugodukile ufike uthi xa ungena erumini enomamakho okanye utata wakho indawo yokuqala when you are hugging that person kuvele kwehle inyembezi kungekho nto wrong because ukhuphela yonke laa nto ibikonzakalisile inyanga yonke okanye iveki yonke. Sizowuthi namhlanje ukhona uThixo and God is still God, bazalwane. Namhlanje sizowukhumbula abo bantu abayihambileyo kakuhle le ndlela besesandleni sikaThixo. Athi umbhali wencwadi okanye iBhayibhile le ine-wisdom, NRSV Bible, chapter 3 from verse 1 to 5. Athi, but the souls of the righteous are in the hand of God, and no torment will ever touch them. Ithi loo nto masibayeke baphumle bazalwane ngoba basesandleni sikaThixo. And akukho nhlungu nakufa nasijwili nanto itheni na enako kuphinda ibachulumise. Athi verse 2 we-wisdom, in the eyes of the foolish they seem to have died, and their departure was though to be an affliction. Ithi emehlweni siyatha bazalwane ucinga into yoba bafile, kanti ngokwakwaThixo bengekho njena esitshoyo thina singamaXhosa sithi efile nje usathetha. That's why siyikhumbula imisebenzi yabo. Sikhonza thina, ndithi abanye abantu bakhonza ebandleni elirong, kodwa thina sikhonza ebandleni eli-right. The Anglican Church, amakatolika akwaziyo ukuzi-accommodata ezi zinto zethu zonke ukwenzela into yoba xa kusithiwa zikhona izinto ezimele uba ziyenziwa ngokwekhaya awufikeleli kuzo. Uyazibiza ufika i-2nd kaNovember when you will remember your people. Uto verse 4, for though in the sight of men they were punished, which is book of wisdom. Emehlweni abantu ukufa kwabo bapanishiwe. Their hope is full of immortality. Bagcwele umzimba bazalwane wokuphila though bengasekho. So ndizama ukuthi kuni vuseleleka, be comforted with into yokuyazi into yoba engekho njena lo muntu okanye aba bantu ubakhumbulayo namhlanje. Abanye bazalwane bangcwatywa 10 years ago, kodwa amanxeba okumka kwabo awakapholi nanamhlanje. Yazi uba bagcwele umzimba ogcwele uloyiso bazalwane, ogcwele ukungafi. Athi last verse wayo, having been disciplined a little, they will receive a great good because God tested them and found them worthy of himself. Ithi le nto bazalwane noba thina bengekho phakathi kwethu futhi bezenzile zonke izinto ezingazingenziwa kubo, kodwa uThixo xa ebajongile athi eke mkhonzindini othembakeleyo ngene luvuyelelweni ngoba uze
uyayicinga lento athi abanye abantu grief takes a moment. Kwabanye abantu grief takes a month. Kwabanye abantu grief takes years. Kwabanye abantu grief does not end. Sizawuthi kuwe ke namhlanje ngale mini yokukhumbula abantu bethu. Abo bantu namhlanje othi njengoba ndimile ndithetha apha oqonda into bathini Nkosi yam nansi imisebenzi yabo ihleli ebusweni bam futhi ayinawuze icime iright bazalwane ingacimi ngoba zezi zinto ezisikhuthazayo ukuze sihambe kakuhle. Ubana ngabana ushiwe ngumzali and ngamaxesha athile ufuna ungenzi kakuhle uyawacinga amazwi omzali engasekho. Loo nto ikuqoqe ikubuyisele endleleni uthi noma ubuzawuthenxa endleleni kodwa athi ngenye imini wayethe umzali wam uthi ubuyele endleleni. Sikhumbule namhlanje ukuthi noba sisiva kabuhlungu bazalwane okanye abanye bethu sibakhumbula sinonqumo apha phakathi kwethu masikhumbule ukuthi uThixo is faithful and he is a solid rock. Ulela litye lembombo abakhi abalicekisayo. And therefore it should bring us comfort into yokwazi ukuba uThixo unguThixo wezinto zonke and God of righteous. And abantu bethu we should be comforted ukwazi into yoba basesandleni sikaThixo and akukho nto ibachukumisayo. Size namhlanje bazalwane sizowuthi emveni kowuzicinga nowuzijonga zonke ezi zinto God is real. Uyaphila uThixo. Ngoba uThixo bengaphili mhlambi abanye bethu ngesatshabalalana. Ngekwakutheka kwakusimka abantu abathile ebomini bethu singakwazi ukuqhubekeka nobomi kodwa but God is real nathi we are still alive. Abanye abantu ababashiwa ngabazali babo abanye 2 weeks ago a friend of mine has called me uthi niqhela ukuthetha nithini mfundisi kwezi zinto ndibuza mina kwenzeke ntoni uthi indodakazi yam ithe xa yobeleka yagqiba ukubeleka amawele yawashiya amawele ephilile yasweleka yona. So sizawuthini xa sifike ekhaya emva kwale phone call nigqiba uthini? Uyazi into yoba God is real ngoba uThixo unecebo neplan yokukhulisa aba bantwana basweleke unina emveni kobebazele. God has a plan. And uThixo usoloke mane sithi family sometimes is not about blood. Ifamily ayo yegazi bazalwane. Ngoba xa sinonqamathela kwifamily yegazi abanye abantu bashiyeke bodwa emakhayeni abo. Kodwa those people are not alone. Ngoba bakhona abantu. Namhlanje ke sizokomelezana bazalwane ngezo zinto ezinjalo esithi uThixo unamandla, uThixo ulungile, and kona ungqungqutheko ngokushiywa zizihlobo zethu kukhona asizukubaleka futhi asivi kamnandi kodwa thembisa uThixo to walk alongside with us. Athi andisoze ndikushiye, andisoze ndikuyekele. Athi njengoba ndandinomoses utsho kuYoshuwa nawe ndiyawuba nawe. Utsho kuwe ke uThixo this morning othi xa ekuvukela amanxeba noba kungayiyo le-5 kaNovemba ekuvukela usekhaya ekuvukela usemsebenzini no uba uThixo uthembisile I will walk alongside with you. Ngamandla ke bazalwane omoya engcwele azisa ithemba nokomelela kuthi nanjengoko ke sikhumbula abazalwane bethu abasanduleleyo simane sisitsho izihlobo zethu masiphinde somelezwe ukuba they are at peace bazalwane.
and their hope is full of life and the ability to live forever. Ilento athi Revelations chapter 20 verse 11, 13 usithembisa ngovuko lwabafileyo uthi xa ethetha ndabona abafileyo abancinane nabakhulu. Emveni koba ebabonile bonke aba bantu ithi zavulwa incwadi. Funa zisimamele kakuhle ke ngoku. I have comforted all of us. Uthatha ngoku kwavulwa incwadi umfundisi uBhama apha kwincwadi yezityhilelo. Emveni koba kuvuliwe incwadi kwabonakala kuvuka abancinane nabakhulu. Kwavulwa nenye incwadi. Siyabona bazalwane, ithi emveni koba zivuliwe incwadi kukhona nenye incwadi eyavulwayo eyincwadi yobomi. Ayixoxi ke laa ncwadi. Itsho phaa eBhayibhileni uba bagwetywa abafileyo ngokubhalwe ezincwadini ezo ngokwemisebenzi yabo. As much as babengasekho bazalwane, kodwa banoyolo abo bafi bafele enkosini ngokuba bayakumbona uThixo bona. Yilento naxa sibathandazela sisenza ezinkonzo simane sisithi nicinga nina bazalwane xa sisenza ilaa nkonzo ye-aspect zikanena mfunzumbelemu le esimayo singababingeleli sibacelela uxolo abo bemkileyo kweli lizwe. Nicinga nina senza ifashion singamakhatholika kanti sibeka ubomi bethu nathi esichengeni singabapristi say bawo zonke izinto lo mzalwane azenzileyo ephila kweli lizwe mxolele. Andikwazi ke xa ungengomkatholika uba uxolelwa ngubani, umelwa ngubani. Kodwa yona nto siza nayo bazalwane yenza kakuhle usaphila. So that xa kuvulwe ezincwadi kuvulwa naleyo bomi. Uzawugwetywa ngokwemisebenzi yakho, nam ndizawugwetywa ngeyam imisebenzi. Ndikwazi ukungena ebomini obungunaphakade. Yabona ke sinabantu bethu. Cha, andiyazi sifunda njani iBhayibhile. Abatshona abanye emanzini asabe saphinda sababona. Sinabo nabanye abantu bethu esabhiliva umfundisi ukuba bathi xa besemka namanzi noko kunjalo izinto zasemakhaya zihambe kunye nabo. Ithi iBhayibhile nabo bazawutyekezwa ngapha yalulwane. Baphuma abafileyo nabo beze kugwetyweni ngokwemisebenzi yabo. So uba besibhiliva into yoba umuntu othile siyasebenza mosisi ngamaXhosa ekhaya ulidlozi elithile leli khaya ukube bengelilo idlozi elimileyo elenze kakuhle uzawutyekezwa lulwandle eze kugwetyweni. Ukuba ebeyenza loo nto engekho senkosini uzawufukufa kwesibili. Uthi ke ithemba bazalwane likhona phaa kuverse 14. Kwazi ukufa ngokwalo kwaphoswa edikeni lomlilo. Akwabisa bakho ukufa kwesibili. Ithini ke ngoku yonke lento endiyithethayo? uJohn chapter 5 yasicenga. Uthi bazalwana ndithanda ukuba ningazi mayela nabalela ukufa. And usicengele uba sibe khona encwadini yobomi. Usicengele into yoba njengoba thina siphila nje sibhalwe encwadini yobomi. Sive ilizwi. Nalizwi bazalwane sive ilizwi likaThixo. Bekuthethwa ngelizwi this morning erayidweni.
to destroy us. Uthi amanye amazwi athethayo ezindlebeni are to build us. Uthi amanye amazwi athethayo ezindlebeni are cursing us kunye nenzala yethu kuvele zazinto zithi akusoze kube nto awusoze uphangele awusoze uphumelele kodwa uthi kunamazwi anjalo vela nelizwi likaThixo uthi bawo wena utshilo ezwini lakho. Amaxesha amaninzi we believe those negative voices and amazwi asidobelela phansi. Kodwa namhlanje xa sikhumbula abantu bethu ndifuna sigoduke thina nokukhumbula ilizwi elitshiwoyo nguThixo ebomini bakho wathi ndikwazile ungekabikho nasesizalweni sikamama wakho futhi wena ndine-plans ezizizo ngawe. Ngokuvelapho omnye umuntu okwazi ukuthi akukho plans ezizizo ngawe ethe uThixo I have plans to prosper you. Sikholwe kuYesu othunywe ngubaba athi lo ukholwayo uphume ekufeni angene ebomini obungunaphakade. Hayibo bazalwane akakho umuntu ofuna ukuphuma ekufeni angene ebomini obungunaphakade. Linye jwi isango lokuphuma ekufeni ungene ebomini obungunaphakade kukuzamkelela inkosi njengenkosi nomsindisi wobomi bakho. Ayilawula impilo yakho kuthi konke okudala nokufayo kubhandiswe kusuke kuvuke kunyuke into ephilileyo nento entsha ebomini bakho. Ungokwenza njalo bazalwane uzawubuphumile kufeni ungene ebomini athi omnye umbhali bongobani na abo abathe wambeza imhlophe athi aba yangabaphumileyo embandezelweni basuka kweli lizwe kodwa ingubo zabo ngoku zihlanjiwe egazini lemvana zenziwa mhlophe. Nathi bazalwane sixhunela ukuba xa sisimka kweli lizwe singangcwatywa ngesidima nesithozelo kanti siye siwogweni kodwa singcwatyeni intoba uzawuthi xa ebuya uYesu ezowuvula incwadi kuvulwe nenye incwadi lifumaneke likhona igama lam. Ngoba komnceda ntoni nomntu ukuwusondeza awugcine umphefumlo wakhe aze ngokunjalo alahlekelwe linguwo. Kuza ilixa ke abothi ngalo abafileyo. I'm talking about ke ngoku now spiritual death. Wena mntu uthi akuthandazeki. Wena mntu uthi hayi ndiyaza kona ecaweni kodwa andisayazi noba ndizela ntoni. I'm talking about wena mntu othi mna andizukuphuma kweli bandla ngoba I am a staunch member of the Anglican Church kodwa nothing is pushing me endenza intoba kube kanti kukho izili yokuya enkonzweni. Ndizawuthi kuwe namhlanje uyavuswa egameni lenkosi uYesu ngoba le ndaba it is not about coming to church every day kodwa it is all about the personal encounter phakathi kwakho kunye noThixo. Ungangabi nabo ubuhlobo nobudlelwane nebandla kodwa as long as you have Christ in your life akukho nto kodlulayo. So namhlanje do yourself a favor. Ithi noba ndingafa ngomso as long as I die in the Lord it is fine ngoba abantu bayadlula kweli lizwe kodwa bedlula bengenayo inkosi. So uyavuswa wena mntu namhlanje othi I did not know ukuba okukufendi nako it is a spiritual death. Ithi bolivi ilizwi lonyana kaThixo bathi abalivileyo badle ubomi. Sesitshilo sathi kuzilixa so masingamangaliswa koko kuba bonke abasemangcwabeni bawuliva ilizwi baphume emangcwabeni umuntu agwetywe ngokwemisebenzi yakhe. Kodwa liyinene bazalwane lithi uthembekile othembisayo
Xa sinokujonga kwesasifundo ebesifundwa apha ngumama uDwane, 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18. Thanda the last verse athi ngoko ke bazalwane thuthuzelanani ngalamazwi. So if you are wounded, andikhathali noba ikokufa kodwa ikhona into engakuhlelisanga kabuhlungu kakuhle, ikhona into engakuvisi kamnandi, go to 1 Thessalonians. Akhona amazwi entuthuzelo. Sive kakuhle xa simsa umuntu emangcwabeni, sithi xa sithethe phaya simyaleza, sithi umzalwane wethu lo, ingathi siyibona nje xa isenziwa ngabefundisi, into nayo asiyiqondi, sithi phakathi kobomi sisebufeni, singalufumana kubani na uncedo. Athi umbuzo, ingaba kukuwe Nkosi osiqumbeleyo ngemfanelo ngenxa yezono zethu na? Athi kodwa lo mbhali uthi noko Nkosi, Thixo ongcwele, Nkosi somandla, Msindisi ongcwele, bazalwane onenceba enkulu, akutsho mna, kutsho le prayer book yamatshetshi. Athi Msindisi onenceba enkulu, usihlangule ezintlungwini zokufa okunaphakade. Athi uyazazi imfihlelo zentliziyo zethu, kodwa bawusicela usixolele izono zethu. Kuko konke sesikuthethayo, isicelo bawo sinye zesoba ungazivinqi indlebe zakho emithandazweni yethu. Kwaye ungavumi ukuba sithi ngexesha lethu lokugqibela sahlukane nawe. Nantso nje into sizoyicela namhlanje, okuba Nkosi ungazivinqi indlebe zakho emithandazweni yethu. Kwaye ungavumi ngexesha lokumka kwethu kweli lizwe sibe kanti sibalelwe ukuthinini asikhange sikukhonze. Therefore be comforted ke bazalwane, uThixo uyasithanda, kwaye uThixo uthanda umoni oguqukayo njengelungisa. Uthi ndibeke ucango apha phambi kwakho endinokuthi xa ndinokuluvulo lucango, noba uSathane uyathanda noba kathandi, kungabikho namnye onako ukulivala. Therefore yazi ukuba amacango avalwa avulwe nguThixo. Abantu basemhlabeni, they do not have power. Ipower yabo illimited kwezi zinto abazitshoyo. Therefore do not be threatened ngabantu abathi awusoze ube nabo ubomi obungaphakade wena. Kodwa be comforted into ethi nobuluso lwam lungadlavulwa lube nje. Ndiyamazi wam umhlawuleli uhleli, uyawusukeme phezu kwethuli lomhlaba. Kuthi nokuba kunjena azi into yoba usenguThixo. Let God be God in your life, and let God take care of all your problems, and let God take care of your life. Uzuthatha ubomi bakho ububeke entendeni yesandla sakhe ngoku nangonaphakade. Amen. Family kaMr and Mrs. Time.
physically umuntu wefamily ngicela umuntu we-cell ozone yakhe. So meaning umuntu wase 1, 2 and 6 azomela ifamily.
elandelwa yifemeli enobukiwe Jonas. Abeselandela uLozamela ifemeli enoJames Landboy. Akena, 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 Akena,
Sibongile Mkhwelo. Abeselandela okwamisa Sibandi Kwelo.
nomnguni emva kwakhe. Joseph James.
indiswano baza
alandelwe ngumeri irhamele. Ngiyacela nokamiste Acrh Jwabe eze kodwa abhale kwecala limhlophe ngoba ayizukwazi upheyisteka yelo ubhale kulo. U-Acrh Jwabe siyacela icalele naye. Ifemeli yakwaMashana ndicela eze azobhala kwicala le-right. Usithembiso Vuyelwa Mashana, siyacela sithambisana ukuba uhleli namagama kwethu. Zwelitsha, Reverend Daniel Mangas. Benguxolile uvulisile noxolisi wesakhe. Ukuze ndingene ngawo ndibulele enkosini
eli lisango lenkosi amalungisi akungena ngalo. Ndiyakubulela Nkosi kuba usivile waba lusindiso lwethu. Esikhanyiselayo yifakeni intambo inkomo yedini ewe nise ezimpondweni kanye zesibingelelo. Sithobele indlebe zakho Nkosi kuze thina sikunqule lonke ixesha lokudla ubomi bethu. Izintya zokufa zasijikela, iingxingongo zalafileyo zasifumana. Nkosi siyayinikela ezandleni zakho imiphefumlo abazalwane bethu. Ekuphumleni imiphefumlo yethu ngokuba ithe inkosi yasibuyekeza. Ewe inkosi sibuyekezile. Nkosi siyayinikela ezandleni zakho imiphefumlo yabazalwane bethu. Ingelosi zinganikhakelela iparadesi bangabafeli bangeza kunamkela banise esixekweni esingcwele iYerusalem entshe ngunaphakade. Banga abavumi nengcwele zonke banganamkela banise apho uLazaro angasoze aphinda abelihlwempu. Ngamana wabanokuphumla ngonaphakade kubo. Nika Nkosi ukuphumla kwizichaka zakho zikunye nengcwele zakho. Apho usizi nenhluzi zingasekhoyo kungasekho sinqala. Kuphela ibubomo obungaphakathi kwewedwa ongonakaliyo, umdali nomenzi womntu. Thina siyakubuyela kwasemhlabeni njengowamiselayo wamhla wawudalayo umntu. Uthi uluthuli waye yakubuyela elithulini. Zenze zonke ziyakuphelela elithulini. Silele kweli ngcwaba, silele kumangcwaba okufa.
nemiphefumulo yethu ilindile apho benze baphumle ngona phakade enkosi uphakamisele ngokhanyile